An deene meeschte Buttiker gëtt alles a Plastik agepak eet et verkaf gëtt. Mee zu Lëtzebuerg gëtt et neierdéngs e Buttik, wou een och alles ouni Plastik ze kafe kritt. Mir wäerten Äech de Buttik ouni virstellen am nächste Reportage. Mäin Numm ass Simone Goerens an ech sinn benevol Mataarbechterin an der Kooperativ ouni. Also ouni, dat heescht schonn Originally Unpackaged Natural Ingredients, mee eben och ouni Verpackung. Et ass e Buttik, wou der Liewensmëttel kënnt kafen en vrac. Dat heescht, dir kommt mat ärer Verpackung an dir maacht doranner esou vill Quantitéit, wéi dir ebe grad braucht. Mir hunn eng Clientèle, déi vläicht och en ekologesche Gedanken hutt. Mir sinn och e vegetaresche Buttik, mir hu kee Fleesch a kee Fësch. Also d'Idee vum Ouni hei zu Lëtzebuerg, dat ass eng Facebook-Idee. Do hat een enker op Facebook gefrot, of net Leit wéilten him hëllefen, e Buttek mat onverpaakten Liewensmëttel opzemaachen. Dat war viru bal 3 Joer. An déi Idee ass eben esou gewuess, datt elo viru 6 Méint de Buttek konnt opgemaach ginn. Also mir sinn de Moment nach genuch beschäftegt fir deen heie Buttek weider auszebauen, weider bekannt ze maachen, soudass mer de Moment wierklech nach keng Idee hunn eis nach weider am Land z'expandéieren. Kéint Är enker esou wéi der d'Idee vum Geschäft ouni fannt? Ech fannen se ganz gutt, wëll mir hunn immens vill Verpakung an Plastiksmüll an ech mengen dat ass e Bäitrag fir dat ze reduzéieren. Fannt der, datt et méi esou Buttiker net nëmme elo generell hei zu Lëtzebuerg misst ginn, mee e bëssen iwwerall? Am Prinzip schonn. Also et ass natierlech ëmmer eng Fro vun der Nofro. Wann Leit do sinn, déi dat wëlle kafen, da kënnen och sou Buttiker entstoen. Kommt einfach eng Kéier era kucken, dann iwwerzeegt der iech selwer vun der Nëtzlechkeet vun där Idee vum Ouni-Buttik.